Zomi na kham na si mahmah in ci. Khuadam lua, khuadam lua, khuadam lua. I vekpi in dai chipchap ni leh. Ai le kipan tek ding i cing ia le. Singtang mate guai. A masa in ah Zomi North America Cup Indianapolis ah hih ci banga hun a un nuam hong pia i Pasian tungah lungdamna ko in i vekin khutbetna tawh Pasian tungah lungdam ko in ni. Amen. A zomah hih banga minam Zomite pawi i bawl theihna hi. I vekin ah hih i Zogam dialpi zahtak pen minute 1 sung kun ni. Dak kik. A zomah hih banga i um theihna Zomite i New Zogam ahi American dialpi zahtak pen kun ni. Dak kik. Nuam mahmah hang ei. A nuam ei lo guai Zomi North America Cup. Amen. A giatna Zomi North America Cup noptaka i dialte, i lante zahtak i piak khit, i Pasian zahtakna i piak khit ciangin ah, tu-in ah Zomi North America Cup President Pu Pa Pum Khual thungetna hi ding hi. Zahtakna lianpi tawh khutbetna tawh muak na hian le. Ai le lungdam ei. Tutung a giatveina Zomi North Cup hih lai Indianapolis khuapite i thusiamna tawh bawl thei ding manin ah a masa in ah lungdamna ko masa hi hang. Tuni hong leng khawl a zahtak huai hih lai ah North America Cup tawh kipawl committee te pan kipan nupi papi numei naupang dongin ah i kihel theih manin ah le hih bang dana kamgen khuan ka ngahna pen nomau nong piak uh vang hi ci-in ah nakpi takin ah lungdamna hong ko zom nuam lai ing. Kei pen hong thei zong ding, thei lo zong ding. Hih bang danin ah i a chairman pan president a cih ngangngang hanga kei theih khat zong om lo. Lawmte liangko, lawmte khepi siksan a, a ding bek hi a, a min bek hi in ah a vaihawm le a thunei taktak a thu le la tawh a hong vaidinpih pen hih lai-ah ka vei le ka taka tegel hi cih nong phawksak ding uh. Tua hi in ah mailamah hih bang danah a vaihawm siamnate, committee te i deihna bangte a beisa hun kum 7 bang i zuih tohtoh hi a, bangmah zuihkhialhna la om lo, vaihawmna, vaihawmte zong vaihawmkhialhna om lo ahih manin ah hih bang dan hoihnate zom tohtoh lai ding hi hang cih pen i vekpi in ah i phawk ding deih ing. Tua hi in ah hih deihna bulpi, hih kimawlna bulpi pen i gensa sawm vei zah in ah ki-itna, kimeltheihna, kilawmtatna hi in ah gualzawhna zong thu khat hi mah ta se leh kum khat, kum khat i muhna zong kibang lo in ah, i theihna zong kibang lo in, i mel i sate zong kibang lo in, gentehna in hih ningkum sawn tuma kum khat kum nih lai-a kimawlte zong tun en leng pen om nawn mel leng, sang naupang hong khang thak, naupang no ciltel vive, a hat le a siam vive tawh kilaihto zel ahih manin ah mihing nuntakna pen hih bang dana khat in a paisuak, semsuak cih bang om thei lo in ah, a nuai a dawl ding, a dawl ding, i kineih toh manin zong i khantohnate, naupangte khantohnate a tunga ten zong etteh theih dinga, khua khat le khua khatte i theihna zong kibang lo inah, khatte theihna zong khatin laksiam in khatte theih lohnate zong a zuih tuakte zui inah, zuih tuak lohte zong a zuih loh ding cih pen hih USA gama om ahih maninah muhna zaisak ding hanga, ki-itna zong zaisak ding hanga, kum khat sang kum khat i omdan pen a lamdang hoihna tak tawh i khek toh ding pen i vekinah vaipuak hi ci hong vaikhak nuam ing. Kimawl i cih pen kimawlna tuamtuam om a, aksa kha, ak khasat ten letnet maw, ciang nei inah volleyball nei ten khut zangin volleyball ten khe tawh sui thei lo hi. Tua mah banah hih tu teng bawlung ten pen khut zang lo inah khe bek ahih maninah mipi a kimawl dingte peuhmah inah khut peuhmah hong zang lo inah khut zang khai loin na kheu tawh, na kheu le bawlung a kimat bek cih lo, na pumpi tung dang uah khe peuhmah hong na keu ci inah hong vaikhak nuam ing. Tua cianah khua tuamtuam pan ahih maninah i khua tek pan i makaite i cih bangbang i man mah bangin hih phual kimawlna phual tungta ahih maninah hih phual sung kimawlna i lutna ka le i kamciamsa i thukhun om mah banginah daite i cih bangbang i man ding i tavuan hi ci tua i zaka i kawm ding na sak sawnsawn hi. Bang hiam cih leh hih bang dana a pua pana hih sukhi tu ina i hih cianga vai ong tan pian ina daite cih bangbang na na mang leu cin vai siang ding hi, i lung zong toi ding hi, citak ina zong et nuam ding hi cina ong vaikhak nuam ing. A tawpna gualzawhna, gualzawhna a om maninah gualzawhna om, gualzawhna khat a om maninah gualzawhna om cih pen i ngeina hi. Tua maninah gualzawh ten zong gualzawh siam, puak siam a gualzawh ten zong om dan khaw dan i puak siam ding kei tua tua ci bang dana na ki-el lamsang lungsim nei lo a, i om khop sungin a ki-itna mah bulphuhna keu tangtangin hih panin ah i man ciangin ah zong i omna phual tek pan kong kisat kihopih diamdiam in ah maikum tak ciangin ah puak ung sang a hoih zaw le a pha zaw a etnuam zaw a kal i suan theih ding cih pen i vaikhak nuam ing. Tua hi in ah a dang tampi om lo in ah a diakdiakin kimawl siam a tungsiahte cih bangbang i man theih ding, i hun i khe khat ahi lo zong i tung captain-te pan kipan in ah makaite'n thu gamtak tawh na na bawlpai in ah na na khoih siam ding uh cih pen hong vaikhak nuam ing. Tuapi sungah bang lo khat ahih leh ahi hehpihna tawh a pua pan peuhmah in ah kuaman na na sai ken a sung mah pan in ah thu a gen theihna in ah i vekin hanciam ni cih nakpi takin ah thau na tek ding tua hong vaikhak nuam ing, nakpi takin ah lungdam ing. President Pu Za Sang mah bang i lungdam mah hi. Tua mah bangin ah a kimawl in tua ngamta in ah hong lamen ing, lungsim hoih ing vive.